So, my people, as I was saying, make I come play the audio, make una come hear. Na so I come dey social media o. As I come dey now, let me on my this thing. Thank you so much, my YouTube people. Wait, let me on my, make una for dey hear the thing well well. Person wey dey fit ship food from anywhere wey for need am, na dey eat Indomie. You can lie. Person wey dey fit, eh? Na the cool. Everybody wey know and know say right from time, even for inside camp, e mate go dey eat bread, him go go buy another food dey eat. Everybody know that, and you are there saying, what was this person name yesterday? Okay. Same for you. Okay. Asakpamie genge. The number two, well, the number one, the number two now they see so. The number one. Hey, Akieme Kieme. Oh God. You wear me down, Otioma Une. If you well, if person use am fioko, you go use am lokora. Why ya o me ya fioko we let me be. That time I will relax. Say person just do me something just because I get something. Iwa rule mu pa. Gbe, gbe, gbe. See all this one. Nobody dey fight with them o. They dey fight with themselves. See all this one. Go carry my picture. You guys are just fighting with yourself. Oh my God. Who God has blessed. He has blessed. Your Lekia don big, yeah, don big pass it. But now this one we want play. So if you are going to Okay, my people, all this while wey I take this social media, we take care of Okpomiliki pikin. E go say, "Oh boy, we," they say my husband na oh boy we, oh boy we, oh boy we. My husband no dey work. Even me, I no dey work. We dey house, we dey house. Not knowing say Ritekia was just trying to know what is that thing that is making this husband and wife not to work, but they are living their life. Wetin be that thing? This thing wey una dey do for social media, why can't you talk? Because you can't judge a master loboa. When you trouble me for that thing you love so much and later start doing it, it will not be well with you. It will not be well with you except you repent. If you not still repent, you say it's normal thing of life. Who can yet solve any Jesus Christ? Make una this audio wey I want play so. Ritekia want to declare that him na obewe, na him want to chop obewe, he no want work again, he no want go anywhere. He want dey house, he want. This is something she have been saying is a crime to do. This is something she have been tagging my husband, tagging me with. Thank God we no worry. Because we know our life. I don't need to deny for you anything. It's your business. If you call it obowe, if you don't know what is working from home, it's your business. No problem. So far you no see me come to you, come ask for money. And inside this video wey you want do so, she was talking to Lolekia Wahomba, but I am not doing this video to manipulate Lolekia or manipulate her. God sees my heart. But I want you guys to listen to this video and say who she dey talk about. She was talking to Lolekia. And Lolekia also make a post and refer to her. You see this panky pan play wey dem dey do so, na dem be one make me the leader. Dey follow dem do wey me say I no dey do. I no dey do. I make po omo se no fiuvu. I'm not a slave or living to impress any presenter. A presenter is a colleague. Wa gwa dumu dumu wo doma gwa dumu dumu wo teka. I am not on social media to please any presenter. After all, I no dey even pick topic, follow them. Now then, go see the one wey I do. Get the one wey they want come do now, do now. Oh, boom, anything. Ọmọ no rie ba elele me, wetin do tabu wo fie ba eme. Then me mana rie ba elelu we. Okay, so my people, itaya no ko dao. No rie ke ebe no rulese gbegbegbe. Elai. E tire no go down if e no direct road. Nothing for the back one. Okay? Ehen. So, my people, I am not here to please presenter to say, if me and this one quarrel, the other one will come laugh. When e be say this one dey do me bad. When e be say, if you ever somebody, unyile down unyile ne. I no dey fit pray. I dey vex. No, I no go do am because of any motherfucker presenter. Nyama say. If you do good for me, you dey good follow me, I dey good follow you too. The moment you no dey good follow me, if you anya we for, if you wo we for, if you like Babangida laugh, I don't care because it's all about me, not you. Some people in your life, they will never, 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 never care how they live their life not to affect your happiness. They always live their life to shook your happiness and say, "Eh, eh, consider me," even when they are wayward, even when they know that you are not the same. E be like some people, Lolekia wey do gbigbi, e go say, "Eh, you dey always come out. Before person come out, you don come out." That kind friendship, that one na friendship. Friendship where you know say you no get energy or the capability or having something to say like me. So because make I make you happy, I should wait for you. For me, any or say, those are not people you let be in your life. No. Okay? So these people, Lolekia go throw mouth, she go throw mouth like this so that make Monica not laugh, make other people not laugh. Now this type of life, they be one me I dey live. I no dey feel live am. Wa no live eh, wa continue. Wa live eh. Yeah? But that one no mean say really, really, you and person must quarrel. But if e come turn to the one wey you know for inside your heart say, "Oh, gbe oge nene mi." Eh? Eveti agbe o, ologe. Ah, ya la di gbere gbere wo. And yet I say we dey, no, I no dey follow person do. The moment I don say wa gbe obi yeke, who almost to be gbe obi by your dagbore. Because yet the rule that we do I commit a sin. I no fit. The moment I say I go pepper you as my own person, you are out. You are out. Okay, more listen to the video because Lolekia do video talking about people should be working. You make them this, you make them that. What damn you? Nye wa mata mu wa we obe we wa na tu wa musuna. Ita mu wa. Most of Start again. Do ha we. Wa ni be ge e ni wa mi wo be we na yo ni mi wa ku mi no wo be we ni wa la o. E ga wa na mi wa mata mu wa we obe we wa na tu wa musuna. Ita mu wa. Most of unu wa da sun na na. Una dey hear? La video ya sun na. La wo wo be we izi mi na. Wa zo bo. Ya ya win na re ne. Obe we izi. Okay, people wey no dey hear Benin. She say this our obewe, that is laziness or lazy woman wey dey house. Wey no dey work. He say make dem leave am o. He no go work o. He go dey house o. Make dem let am enjoy am o. He say some people wey dey talk this one now. He say na dem, na she dey look, take go start their, na so e do. Take go start new work wey dem start o. Make dem leave am o. He no dey. Okay, make e just dey talk. I will explain later. Okay? Who be person wey newly start work among everybody wey don stay home for DK? Wey say e no dey, you hear am just like go even talk and say some people wey dem never start work, na so dem say, "Stay at home." Really, e even talk and say, "You go dey use English dey gwagwa me, me go dey use Benin dey finish you." Oh yeah, make una listen. Make una just listen. I no talk, make e first talk and finish. Make una see the kind jeje play wey dem dey play, wey dey say, "Yan gbene bodo, ebo mo si e, ebo ri meni me unu wa." Uwa, no uwa ko wa ga ni bi yo, so wa suffer the region wa wa gbe o. Geve nia, geve. De ti ma te free we camp me ve derio. I me ve free. Mommy was all boy bless him up by na. E star me ni ate share le la ve ran vi ungrateful element. Iye do ya ku me. E love me ya fefefe ya na return e gu me. Nda me ate ton e wa na ton e. Ma na iye oga se gbin ye ton wa. Better ton iye, iye gwa daiji. Wa Ni vbe ghẹ, emwi ne uwa miẹn vbe uwu obọ ẹvbo na, yo ni miẹn, wa gu mwẹ miẹn emwi ne ọ rre uwu obọ ẹvbo ne wa la o. Ẹghẹ ne uwa na miẹn vbe uwa, I ma tama uwa wẹ emwi obọ ẹvbo uwa na ku uwa mu sunu na. I tama uwa, most of unu wa da suẹn iwinna na. Mẹ wa ghe vbe la video ya suẹn iwinna. La wo wo obọ ẹvbo izi mwẹ na, wa zẹ obọ. Ya winna rre nẹ, 7 or 8 days vbe uki do tota ye owa. Wan ne gbe nẹ. Ne I ya jo for exercise ne I gha rre kọnkpa, ẹ i mẹ ya jo. Ya wa duẹ, ọ kpokpa ya duẹ, ọ gbe va nọ vbene ọ khọn mwẹ ya duẹ. Obọ ẹvbo life mwẹ na, ma nọ ma kue ne irẹn jo obọ ẹvbo na. Iwinna gha gun ẹkun vbe eni Jesu. U gha winna bun ẹkun vbe eni Jesu, u gha winna wọn mẹ mianmwẹ fẹn. Vbe eni Jesu. Hey! How people take Abi my people, the time when una dey get something for inside obọ ẹvbo, wa wo obọ ẹvbo ma sẹ. Una dey hear? Obọ ẹvbo is very good. Ọmọ no winna usoje. I no fit talk say because mẹ vbe ko ese mi obọ ẹvbo ne vbe de ne ni do ha well. Ọmọ no winna ya ma emi ya o. No way, work is very good. I encourage work. I want to start full time again tomorrow. I'll see plug down me. Oh yeah. Change my contract. I want it to be full time. Leave it soon. Ah, oh, I'm a professional. Any problem? Hey, anybody that will disturb my obọ ẹvbo, u ghẹ mi obọ ya total the enjoyment. Hey! Ike Adela video na imi ni bi ya eva van le yo to ni. Ha, boy. Hey, iwa le yo to. Hey, ya wa ye ta gbere. Daddy Kule. Lare, sisu Jimmy na ba. Wa ni ya ke la video my dear. Mami mo gbaro wa. Agboyi. Agboyi. So, na wo wo. Ẹghẹ ne uwa na rhie obọ ẹvbo uwa ebo wa zẹ ma mẹ. It's very good if you be working, you don't understand the psychological effect when your children are not seeing you every time. Ẹyin ma wa. Abe bono ti ko ni aso yo da. Ba so yo da me, that means they do not see your dagmo. Ẹdo nọ dia mi a zẹ ye dagmo wẹ, ya zẹ ebo nọ bi ye dagmo, mi do zẹ ẹdo nọ dia ye dagmo wẹ. Yes. Eri ahiẹn ya rọ vbe Facebook na. My people. Since you said My people, wait. Una hear am, me I analyze am, me I for dey talk am for English people one by one, wetin she dey talk. Okay? She say anybody wey go jealousy her, wey go come talk say, "Oh, you be Oboewe," meaning you are jobless, you dey at home. He swear put. He say na work go kill that person. He say na this one he wan just dey now. Na 1 year he wan do am, na 2 year he wan do am. How many year wey he wan do am, e no concern some people. He say some people use English come take tell am, "It's good to work." He say he go use Benin. If the person use half English, take tell am, I go show una the demonstration of. He say he go come use correct Benin take wolo tell the person say he no go work o. He say ya he ga well now. Unu ya yen be lolo gba we. He say na so they go dey do am. Now you go use your half English. Who be person wey dey speak English for this social media as a presenter? Wey everybody know say her English no dey correct. Irin easy inti. You understand? Where they dey put easy, e go put irin. Where they dey put irin, e go put titi. No be only Lolekia. He say Lolekia use half half be English. Take talk to am, he go come use full full correct Benin. Take belle for am back again. Oh, he say he no go work. He say he na professional. He say he no get problem. He say anytime when he wan go back to work, he can go back to work. Problem no dey, but for now, he dey put everything down. He wan chop am because people dey wey don dey chop am. Na he wan come there so, he wan come there so. He Jimmy. Salobua. Emi me ya fe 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 ni u. O ga jo gbe gbe ge i ga kpokpo wan jo. Me ma we na ge u. In short, de to wa me wan. U kwe ata, okwo na we wa ro wa we wa enjo, u wa we ya we, wa we mama. A o we me te win na, wa ya we. Una no, una need down, una go jo. So now, you mean say because of social media, your professional job wey you say you get, wey all of una take dey lie, cleaner go say, "I dey go work." A cleaner o, thought e bad o, but I tell matter. Who dey go do a dey paint leg go say, "I be care worker, I get nurse badge." You no go see am with nurse uniform one day from beginning to the end, not even by mistake. The one wey go come manage get nurse badge, oh yeah, gbe TikTok every day. Hey, Salobo. So you mean say That your professional nurse work now, you put am down, according to you, come enter social media, e reach. And you are be beating me wey no even get any professional. Make I no sit down for house, do my thing. You wey get professional work, what you for? What to ta? Uwa, no, buega, mi, we, be, mo, bu, je, mo, nyanga, na, oh, oh, oh. Hey, Salobo. Oh yeah, more play me, I dey analyze am. They get bad character, travel social media now. That's why if I see person wey dey irritate with my title, if na the people get inch of what I have on this social media, what, why, ha? If na some people get inch of what my platform can provide, hey, iye tuoma. At least make the devil tuoma call. Iye get tuoma. I know them. Pride no go make them even say they know you. Iye fi anyway. See person wey dey shout since how many years? Emuna, obawe, awa obawe, owo obawe izin ya do de by man. Ya do ri obawe izin, oge gbogi me wa e noro. E oge gbogi me. Nua were gbe ya yi iru iru. Ohane, back to work. Okian gaje. Except who are repenting, Masalobo we baba. Emi ni e tabe gbo ma na enwi na we social media obungbe. Obungbe. If you come dey, that's why they say your lover, no wonder, women magbon. No wonder you do birthday, seven people now celebrate you because they all know you are stupid. You condemn the thing you will do tomorrow. Why are you doing hypocrites? You tell them not to copy Monica. You tell them Monica not rich. But everything that Monica is doing is what you copy. Why are you deceiving people? Not only you want learn from me. Not only you want use my shine, take shine. Can't you allow others to do? Can't you allow others? Oh, yeah, Mona, they listen. Obewe, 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 obewe. We are what do mi agbadia. Wa, ni be ge, emi nu wa mi ewu bo bewe na yo ni mi, wa gu mi no wo bewe ni wa la o. E ga nu wa na mi ewu. He said before they go complain, I'll go bring the one wey Lolekia do tomorrow, no be today again. The one wey Lolekia do, take throw mouth give am. Say some don stop work because of, I'll go bring am come. He said before Lolekia go dey complain about who dey work, who no dey work. He said the thing wey he see for inside joblessness wey dey as all this year. Make before I allow am see am o. Before he go come dey complain o. Make nobody talk to am yet o. Awe mi obewe wa na ku wa musu na. Itamu wa. Most of unu wa da senwe na na. Me wa ge le la video ya senwe na. La wo wo obewe izime na. Wa He says some of them, you know, say na so that they do for social media. Now one person that they talk to for there, oh, I got say some of them, some of them, some of them. He say some of them wey come go dey work today. He say na him dey look take go dey work. He say so make they allow am enjoy this obeweism. You see the obeweism, zin zin wey I dey talk for here, nyeriene. He don hear that English, he don like am, he don laugh, he don take am, dey use am. But he go tell you say, you no man, no man, everything dey take am. Last ka check up, if he dey talk am today, we are holding your money. Now me bring last ka check up. Last ka check up. Now it's obeweism. Ya ya win ne. 7 or 8 days ibu ki do total Yoruba. Wan egbe ne. Ni ya jo for exercise ni. He say he go for a whole month, maybe he go go for 8 to 7 times work. Make him just take the waka for exercise, make no just be like say sit down. He say finish. For the rest, he go there and he ain't win now. Meaning like two times a week. Now he go dey work. Eme ya zo. Ya wa do e, o gbo pa ya do e, o gbe va no ve no fun me ya do e. Obewe life me na, no ma pe ni enjoy obewe na. Inwe na ga gun okun me. He say even if na 1 year, 2 years, then you want to live this joblessness life. He say anybody wey no allow am live am, he say na work go, then go kpai your head, because the time wey he take worry me, the time wey he take worry me, that's why me, I'm not jobless. But she was calling me name that is not mine. Me, I work at home. I work at home. I wasn't jobless. Everybody must not go to company to go and work. I work at home. I sew 3 wig a day. 4 wig, 2 wig a day. If I dey do packages, sometimes they take me up to 4 hours to write address, come package the thing, come scan am, use leg go post office. I work from home. This girl was calling me jobless woman for years when I was working from home, declaring my tax. Now she wants sit down for house now. Na U gha winna bun ẹkun vbe eni Jesu, u gha winna wọn mẹ mianmwẹ fẹ vbe eni Jesu. Can you imagine? Back to sender, o tie ni because u ka wọ my ene. Can you imagine? Abi my people, the time when una dey get something for inside Obehue, wa wo Obehue ma se. Na yara. Obehue is very good. Ọmọ no winna usoje. I no fit talk say because me dey ko ese mi Obehue never dey ne ni do ha well. Ọmọ no winna ya my. Can you imagine? He say the time where people, some people, they enjoy Obehue. Who enjoy Obehue? Na Lolekia. Omemege me ya Obehue there for Netherlands that they do wig. I dey go clean. I dey work. I dey do vrijwilliger werk. I have never preached it on this social media. Joblessness, just be at home, enjoy your life. God forbid. God forbid doing nothing at all. Wow. I take my time, I go do something else, I bring money come house. I will sit down, I dey play children hair. Now here now, now no get time for that one, no come get time again. For Netherlands, if I come back from work like this, two children go dey wait for me. He to tap, here, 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 here. Amber go enter kitchen, go cook for his brothers, for his sibling. I go play braid too. Before 11 o'clock, their mama will come carry them. Sometimes 40, 40 euro for one, one pikin. Depends on wetin dem wan do. Sometimes go come back as people dey wait for me for her to sew wig for their head. Saturday like that, I go do makeup for who dey go church. 20 euro. Igba Letonian, 20, 15 euro, 10 euro, depends. Use this thing, take do am. There is never be a time Monica just there without, I no dey work. Okay. Now tell me, boy. Okay, work is very good. I encourage work. I want to start full time again tomorrow. I'll see plug down me. Now yeah. You hear the English. Change my contract. I want it to be full time. Leave it soon. Ah, well, I'm a professional. Any problem? Can you imagine? Hey! Anybody that will disturb my Obeweism. Who get me obo? Ya totally the enjoyment. Ike Adela. Enjoyment we I enjoy. Enjoyment we I enjoy. 'Cause Obeweism is enjoyment when it gets to your turn. When it was another person turn. Person was not even Obewe. I work from home. And you were tagging me name that you say you want to enjoy. You are home, you want to be doing live video. And you are not saying, who will say I will not enjoy? Why una dey trouble things wey later una will come do am? What is wrong with you guys? What is wrong with you guys? Since when you take talk say, oh, I get a Facebook give me 3,000 wey dem take beat your mama, when you take do video, video. You say Esther break her for that side. No be only Esther break her. Oh yes, ye meme jiyan ye gbe na. Eya na ina o pa pa pa. No why ya we video ni we ma notice. Since when you just take do that video, eya na kia kuaga. No me ka gbo ha me na gbe ya. No me ka zeshedi na zeshedi. No me mwe tebu na we be tebu o kabita do we tebu me. Na e Lolekia te become wetin e become today. When Lolekia no see where no go. When Lolekia start to cry. I need my own. I need my own. I need my own. Lolekia, you no fit know say gather your own. And he gonna get na water. Well, I tell Esther, Esther na Esther ma de de so ye mi hu we, ma no say yo mi hu we. E lo le kia mi yo we. Lo le kia ni gang. Esther no get time. Esther say, even if na one kobo, Facebook pay me, I go take. Now just because Esther was always lying on who not do am, that be Esther problem. I've never been to her platform one day. Am I aware that the cool me? But Esther will be so desperate. He go say, now that the cool they comment, now he they comment. Why? For me, me get like disrespect. Ije, we we itana na ogwi me. Iwa de, wa ita. God forbid. Eh? Esther say even if na 1 euro Facebook give am, he go take. So far, may he just give am, na him dey fight for. But you no want may he just give am at all. The day of year 600 wey they look am because of Lolekia talk. Una rie una ya gbeke because we una ga work pa mu igo lawa next time mu igo. No way ya tie, it's not Esther that cry for your money. Lolekia and the gang. No way ya tie Lolekia no wasu. My shadow, my shadow, my shadow. Ikwale chedime, ikwale chedime. Nobody can be leader on top of me. Eh! Your money, your money where you talk. Oh yes, you kore. Eh, boni juwe. No be juju where your mama do. Your mama get juju now, his children no better. Your mama juju dey fit cause problem, kasala for social media. Now in your pikin dey alive for more than 14 years. Or was it? Or they can you? Now your mama run comot for house. If you get juju, shebi your mama for do juju for you. When no gbese ame no eti sikan we. But in you, era bi you in ya lay your worry on the trouble we. Na your mama get juju. Na your sister dey there. Or mommy ebo. Mommy odo no mo eve. Your mama no get juju. Na money where you talk, oh why na e be juju where you do. As you just say Esther, no be Esther. Sometimes you see one post where one presenter write today. He say sometimes it's not be today he write am. 30th of August. He don write am since. Again, Lolekia never start oh. This Lolekia wey come dey do ha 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 ha. There, I'm an na. On the 30th, somebody don fit write am. Say, no be who una say dey kpokpo una, dey kpokpo una o. Who dey kpokpo una dey different. Una think say na me dey kpokpo una. Oh man, no problem. On the 30th of August, na somebody wey dey insult me write am. He say I dey insult her, but no be me dey kpokpo her. One day una go know who dey kpokpo her. Iyo. You come and come talk say, eh, I talk say na money, money wey I dey see. Na Esther Costa, Esther ma yeru le. Esther wa woge, so far no when they strike in it. Who when only way ya fie bombi ye Lolekia gbe. Only way ya gie Lolekia. Only Lolekia ya enwe. Capital. Iniga ya ke tebu. Iniga ya ke tebu. Ini de tebu. Ini de tebu. Ekesa. Iniga wa ya gbe ni. Ire o. Ire o. Emi no si oku. Anything. Aya mi we. Amagbe amavan. Emi go wenu. Owe ta ne nya hu we jinwi na. Wa iya ya wa be sun e ba nya. No ri we jinwi na gi we ra u go go work no dey again o. U go go work no dey again o. U gbe fe jo mo ya like yan we yan we no group us together. Una dey do different thing from each other. The people wey dey even do different things, they no dey talk. U gbe fe jo mo ya like. Ugbefe abi, ugbefe jo mo ya like e o wa hin. Iye i condemn ne mu ya ni yen we yen. O keke i ga de, o po po dia papa. Organic cream in the social media na. Iye gi mwere ya na mwere ya runda me, but it must stop. 'Cause no be social media for start to dey use organic, use cream. Today, una see one presenter wey still be like how God take him mama take born am. E no dey. The ones wey even dey claim say they black, they go put puppish wey go make them fair. Very soon, temptation will make them to enter crime. Very soon, temptation of Abiona no, Abiona no, Abiona yawo, Abiona yawo. You will see just now, very soon, ya bulegbe wa bayendo afwa bababa. Only see na na ti wa we wa. Because una wey be like this. That's why now una wey still be like this. Now that if person say like this, e dey worry. Because now una dey come look the person, one copy. So if una come see like this, e go dey pepper una. Those wey no be like that, in any time. E go no ta, e ijuo jewe bo. Ijue ma joe bo, e ijue ga joe bo. Iyan ri owe go. I see money, I send to Esther. Iyan ma bi edekegbe, man e calculate ige, ige man we kan hu. We ede awa mu yen wari em na ni iji mi o. Ni unu ya wa so egbe na. Unu video e o, iji mi o, 20 euro, iji mi o, 40 euro, iji yan wari ona jo. Yan e man we kan hu go calculate we na we gbe do re we na do ta we na o Esther. Look around, my sister. Look around of your po. Ige lolekia ya fet. Wege lolekia. Egi bien. Any small thing, even if na post lolekia see, o se ya we video na iwa je na. Even if na spit you spit, lolekia go use am take do video. Why? Egbe nyan e. Iyan. That name sef, na lolekia get am. Egbe for, ofo for koko. Na lolekia get am, no be me. Me wey God don bless. Me wey everybody dey try to imitate. No. Na the people wey dey try big, big, big to reach me, to imitate me, to say, na me still be, na dem dey sweat, no be me. I do my own freely. I do my things. I go my way. No, no, I am a tagger. Eh? Thank you so much, my lovely people. Now, how she take spoil social media, na be this so. Okay? All this he talk, they wetin Ibizu see here that time. Only now what is swear. Rita, I'm sorry, oh. You hear me? Iyan, yama iga egwe soto. Ono na no ebo nu. Look where. Mo na dey use hatred take dey blind them. Mo na dey calculate and look where. No be juju. Lolekia start being unrestless, calculating from the day you show your this thing to Esther and you not said it. Esther never, I can say Esther never kpokpegbe yo. Owa we ahian no gi yen wo win. Kenu na mi ege 600 gi yen, ma o no gi yen. Wo nu fien, we nu na e ne Lolekia we yen. Yen celebrate wo na o nu gbi yen moto we nu we na e wu we ri go lawa. Na e Esther quarrel put. Money wey you carry, e no stress Esther. If I'm lying, guys, the people wey money wey you say you see, na people. You know say Lolekia, o me jije kwingo. So, oh, Lolekia come look and come talk say, ha, ona wa jije kwingo mulawa. Ijo, ijo, etebumo, igwalogo me o. Na Lolekia. Na Lolekia. Na Lolekia the thing affect. No be who you dey look. According to that post on the 30th, he said me wey dey cause am. No be me be problem o. No be me be hater o. Person wey dey hate am, e dey underground. Social media na. Now come to say, Mommy Monica, you make a shakaragbe. Because you when wa we when wa ni so you are making shakara because it's not easy to be different among where everybody do the same. Some go see that you cause this one papa take shop. No care ya muerare. Look at Blessing now want to join. You want to also use him. You see, why won't I be making shakara? Who grow up for house where they speak English, he go say he go school. Who sabi speak some more English, he go say he na graduate. Meanwhile, all of una na fake life. Pikin wey no do GSC for house before the more they no do go heregbe. Fake life. Pikin wey papa no be this, he go say na he be. Fake life. Pikin wey him with your husband dey manage. Manage, sell motor. Na ya we me, do ayo we here. He go come dey call me fake life. It's not possible. Me wey get responsibility of Vela. I no shake. Daddy Kubi don come here just now. Can't remember. Eh? I no shake. You wey be say ordinary 1,000 your husband dey look for friend wey wan give am, you no see. He go sell a car. You go come say me dey live fake life. Me wey go fit call, even if na 10,000 I want today, today. Even if na how many thousand I want today, today. If I bo nege la ogian egbe. I get people where I fit call, they go give me. But I don't need it. I don't pray, God, I be in that need in the name of Jesus. You wey no get friend wey go fit borrow you 1,000. You dey call me fake life. Me wey get friend wey go fit borrow me even 20,000 if I need. You dey call me fake life. You wey you wan solve 1,000 problem, you need to sell your car. You dey call me wey get range, the responsibility of range for him neck. I no dey shake. You dey call me fake life. Una know where. Una know where. Una wey dey do am. Una ro wo la yun. Abu ya no ro ohian woro wa heart. Because I gwan unu ha. Na wetin dey heart na God dey see. People can do, look at people that celebrated Vela with man, they celebrate it, they do like that. At the end, look inside their heart, Vela was fake. So it's not by talking with man. Inside wetin dey una heart, na God go take dey judge una. Una go call people fake life and na una dey live am. Na una dey live am. You go just know say social media money, you need am, but you go dey disqualify am. Dey call the other person fake life. You no go create content. Who create content, you go say na fake life. If e easy, why can't you create? Why can't you use fake life to create content? No. Hello. Hello. Mama, ide weri. Where ege ni una, una dey na dala me. Okay. Una dey na dala. Welcome. You don't welcome. No, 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 I'm just coming. Yeah, Oh, where my mic come tell me? Eh? Where? I said that time when I dey Netherlands. When sometimes if you want go work, you say you just tire. That your friend wey be your friend wey go tell you say, "Rest now, rest now." You go dey use that take dey advise us say if you will dey move, more we dey move with friend wey get power, so that me no be dey use that rest, relax. You want wetin you dey worry for? Me no dey use up take dey use am take dey bring up so that me your spirit go dey ginger. You never do am well. We dey with you when you dey Netherlands. Who settle Nedegbe? Exactly. Who settle Nedegbe? Èmi sọ pa. E December pa mara adewe. Yes. Exactly. A UK. Una settle Nedegbe. Ina the area post of ina ya mudia. Ni ya open. Ina post. Ike vie mo area post. Mo ho ni. Iwa ne ti gume struggle, struggle gbe. Ìwé gbogbo gbe. Obawe. I've never been jobless, never. I create job for myself. Oh, Jesus. Akabo. Oh, I think the person have not seen it. Oh. Hello, everybody. YouTube. Our weekend don start. Believe it, weekend don start. Well said, Jay. Thank you so much. Thank you, my lovely people. Let me end this video now. You do Bible study small for people today. Madam Juliet, they miss you. Yes, well said, Jay. It's going to be a little bit late because I have to go to football. Football, we have meeting, but if I come back, I can do it. Or I can just gist with them. Okay. Thank you so much, my lovely people. God bless every one of you. My one and able, Monica Lover. Una hear? Erima ibe hiamie o. My people, Mama, Town Crier, microphone, eh? Mama Costa Costa, abeg make una share the video. Make people know from the day wey Okpomiliki pikin declare say he wan become Obewe. Obewe wey take dey laugh people. Obewe wey dey declare me even when I dey pay my tax, I dey work my work. The day wey I go do post, I no quick come out today. I was doing children cream. Children cream no be wetin I dey put for life. I was doing children cream. Iwu Izaboya nyame. I go carry load, I go go do posting. Two bag, I go draw am. I go go do posting. The one wey I go go do for DHL, I go wait sometime that the cook go come for home, we'll go DHL. If not the one wey they'll come pick for home, they'll come pick. Do you know what it takes to get administration? For people to order things, different, different things. Who order earring go dey different from who order hair. Who order hair go dey different from who order ghetto. Who order ghetto go dey different from who order makeup. Who order makeup go dey different from who send you go Central, go look this type of thing wey you fair buy. Go help me check am. I no dey miss one. Me, I come carry A something, go give B, B go give C. E no dey. Do you know what it take to be that organized? I come sit down, come sew hair like machine. That is tenaciousness. You are tenacious. Okay? And you did discredit my effort. And today, just because I don't know wetin you dey plan, you now declare no when we enjoy. Oh, see, when waga dey gbawe runi say you pope ye lawa because of wetin una don first do before. Look at people who sit down like Lolekia, Lolila, Lolita, no owa. When Lolita go sit down that time, they say, "Hey, hey, e dey catch una mugu, come and buy. E love her, wagazua, una dey give am money today now." The person, the Lolekia trying by all means to still see say him get person wey him dey lead. Do you think God can be mock? No be so una repent o. No, just carry una old garment now say God put wine. No. God cannot bless you with your old garment. You have to throw it away, those baba character. Repent. The sin ungratefulness, jealousy heart. Una go come use and dey look for who wan follow una. People na ozuo. People na ozuo. When you see person wey you wan follow, see wetin e dey display. Wickedness and laziness and fake life. Fake life. Women go go second hand shop, go pick dress finish, come wear am. Come dey do gabu. You go look the cloth when kenake doy. When shop in the him because it's second hand cloth. They no go say make they use am take tissue na say, "My sister, una see me so. See five gown now I just carry so from second hand. Hey, how I manage?" They no go tissue now. They go wear 1 euro second hand cloth for their country. Lolekia. 1 pound. E go, they come dey use am do like you go dey look. Ukpona na oga express na oga shop na kede. That is fake life. That, for me, that's what me call fake life. Wetin no be, person go come dey nyanya am. I be this, I be that. You no go see am for their body. That is what me call fake life. That is what me call fake life. I wan play this song to appreciate una, my great lover. Na God go bless una. God go bless you. Good presenters wey dey inside colleague, na God go bless una. Those wey dey jealousy, all the words wey dey hurt person, may it dagger their hearts in the name of Jesus. Because jealousy people na witch, and witch igwale no man that one. Witch can never be happy for you. When you see your happiness, yeah, you go happy for front, for back, you go dey look for destruction. That's why, and you cannot know who is a witch. How you know who is a witch is the jealousy they display. You run. You run. Don't forget that. So me, I no dey pray for witch because Bible say, "Suffer not the witch to live." So if anyone dey wey dey jealousy, may every word I've said here today, may it dagger their heart to reveal themselves. May it dagger their heart in the mighty name of Jesus. May they not have peace. Wait, this thing, why not play now? For Expedia members, travel. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you. We will come back later. Oh. Okay. I want to dedicate this song to Monica, great lover. Before you leave, thumbs up this video now. This man is asking for J Boy's DNA. No, just leave am. You know? I don't know am before. Okay, fine. No, I will just post this thing so that people go help me ask am wetin he need am for. Okay. You understand, my lovely people? This song is dedicated to Monica lovers and to the good people around the world. Listen to what he says. God bless you all so much. Please, if you are here before you go, thumbs up the video. From YouTube, thumbs up the video. Please, YouTube, we are 200 and something, and yet we couldn't get 100 thumbs up. Please make it 100 now. Eh? Make it more than 100. Why? Facebook, give me this 842 like, please. We don pass am since, but una wey dey so 838 like. Be putting your like. Now, if you put am, we go still get am before you go. Eh? Haters, una just come watch. Why they really like it? All the talks, why ma be me up and why they like? Put like, I will. Eh? Una dey support us. Eh? Especially we, wey dey do the good thing. Especially me, wey don change by fire, by all means. No matter how Aproko promote evil against me, I am still shining. I am still the best among all the people wey don ever promote. Anywhere you see fight, he go join them. Hey, he don run enter, I go run enter, because he who fight and run away live to fight another day. All the people wey you promote make dem fight. Imami no ma serve the bata ni gbajowe. All the people wey fight me, wey you promote for your platform. Imami no ma serve the bata ni. Look at them na yekemenyaji. See your ritekia. Wetin me don dey enjoy since when I come UK. Na now. Na now she start am. Hey, ya wa son mana. Ya wa son tota yo. You see am? So what are we talking about? Hello? E no dey. E dey show for here, oh, 11,400 stars. Okay, okay, okay. Thank you all so much. Thank you for the stars, all the star giver. You know, if I do my phone like that, I no go dey see and the thing go hook up. That's why they always look where people were calling. I appreciate all the star giver. Every pocket, every hand that gives star today, your pocket will not run dry. You that cannot give star, that is giving me what's paper, giving me Nigeria money, giving me money inside my bank, God will bless you. They say na lie, they talk. They say, Iba go dey, e go, Lolekia say Iba dey talk that one, so they go motivate others to do. Mo na know say na so that they do am o. Eri me webe mana. Wa geleri eme na ta adu wa geleri eme. Ame denu wari eme. No sa bo na bless wa. Mo na no me Lolekia o. They say that, but they, na so their own. Be if they ba talk something, say, "Hey, thank you." Who, mo na know say na fake. Na lie. Because for them to think that one for me, wey my own na real, na be say that they do am. That trick na that they do am, no be me. My own is real. Look at it. Today. Today. Look at it. Today, today, oh, let's go there. You know say people dey call since. No, maybe e don pass. Wait, I will make Maggie be there. See, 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 see. Today, today, oh, Adam, yo. See, first, see the receipt. You see the receipt? You see the receipt? Okay, receive Nigeria money, 66,000. Yeah, listen to our voice note. Me, I put am for two. He never send the go through Western Union. But he went, but he still our account in Netherlands. So he send it like through Nigeria account. He send the money like 6,000 naira. He didn't go Abuja, he go. I say, yeah, I wish you good luck. Wait, me I revive am because person be calling say, listen. Hello, morning, Monica Laisa. He never send the go through Western Union. But he went, but he still our account in Netherlands. So he send it like through Nigeria account. Then he gonna get 66,000 naira. He didn't go Abuja, he go. I say, yeah, I wish you good luck. God bless you. Bye bye. Ina do gbenge. God bless you, my darling. Love, love, love. He come say amen. He come say also with you, mommy. Oh, who why a fake? Oh, nibe more no there. Now, now be fake. My own not be fake, and I can never fake it because I don't have to work for God hand. Now God dey do the work. I no dey work for your hand. Una wey dem no give, wey by dey pretend, you dey work for God hand. It can never be like my own wey God dey work for. That is why I don't focus on what you guys are doing to me. I will focus on what God is doing for me. You dey beat me, but God dey favor me. God dey bless. I go focus on God. I go dey happy always. I go leave you because the one wey God dey do for me, e too much. Boy Yahweh. Mo ma say. Why I no go focus on how people are loving me than how people are hating me? Is people not loving me? Enough! Gallant and mommy, look at today now. We are ending with 11,400 star. Easy. Easy. Lolekia say, is star. I dey cover up. Lolekia, I see star take cover fight. I no go happy. You dey see star take cover fight. Now you dey bully every day. If they use star dey give me, make I for no bully, make I no do bad thing. Make wetin una dey do me, make e no pepper my heart. To God be the glory. Hallelujah. To the King of Kings. Daddy Cool, you no go help me thank God. Praise the Lord. Eh? Say people dey give me star, make I for no fight. E no good. Fantastic. E no better pass you wey your people go say, "Fight, fight, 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 fight." How much they give you when you take damage Korah? Every day, Korah, Korah, Korah. You destroy your reputation internationally. Once see Mama Jamila is looking for you. No boy. I no go focus on una. As una dey bring trouble, I go back una. Only the small Sakpamiege, I go bring the mama come out. Only that one I just get to talk. I no get another thing. Because the lie, everybody know that they could don't eat all those noodle bread. Want to talk? Somebody that is coming from Africa want to come and feed Monica boyfriend in those days when we were doing marketing. Can you imagine that? When Monica was small pikin, if I even dey come, Deveta, imegwa, igwa, izoy, emokpa wina. We are think we all kind of mama. So I no get time. Oh. The only one wey I go do my lover, if e too pepper them, I'll release the mama picture for them. Yeah, we sadaka. May all presenter use the mama to do po, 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 pa, finish. And my lovers, una no go vex with me. Una no go vex. Say, "Oh, somebody mother." I tried. People cannot be troubling me when I don't trouble them. Come and come carry my matter where I not send a message. They judge me up and down. They debunk my life. Wey e be say no concern, I no get nothing wey concern my life. Many video wey e do wey be lie. I leave, I not talk to am that time. Debunking. Why will you debunk? Even if it's fake lie, why will you debunk? Who make you judge over me? Not to talk or you carry my pikin picture with another man. Post am for your own YouTube. I get all of them. Ngbeo. Doing free campaign. Loleke use you to do witness in the court. Ask her. Doing free campaign of scandalization in the name of I'm doing content. Small girl like you, look at your mates in YouTube. They are using their family to make money. Because of why me, why me le, emi ru wawa, everything second hand. Emi na de no more second hand. Ama mi anything. Why do je le gbu wa jo me gbe? Mo si ju wa gbe a. Small, small girls wey marry better men. Na YouTube dem for dey carry belle, dey open this, this one, this one. Na me say make una no marry better man. Na me say make you just look yourself sotey una wey Peter. Oh, why ya marry ola, ola luwe ovi gbe fi obe. Peter no ri eva le lo gbere hian, no kwe mi gbo, ogere o ma mi gbere nefsi. O mi gbere o stay ye want igbo fo. Nonsense. Adaze say see, I'm right from time. Stupid idiots. Mommy, you know, as you want talk so, I believe, I was expecting you to see one place say, there was one time like that. I borrowed them 1,000. I borrowed them 200. There was one time they were hungry and I borrowed them. Never, never ever. And you want to come and talk rubbish after your mama stay for my house. No talk boy. You for let her mama do ashawo that time now. Don't do. A pishi je hian ri na ri e to buy. Anybody wey dey do video, a ri e to buy. Because wa mama yi you wa ya make e go ne agbon ma wa. Agbon ma wa. Ni ke ni yan we na no leke dey do like this. Bring my mama, bring my mama. Wetin I want talk for your mama na my count. The remaining one, I leave one because I ain't the beer. And I buy more hair insurance. I use the remaining one to do insurance. For now, I'm enjoying the goodness of the Lord and the favor and the blessing of my great lover. Wey una dey jealousy. If na una get like my lover, Onisuwa Otansiyeke. Say una dey struggle to make sure say una get bully lover, bully. Na go bully, bully, talk rubbish finish, wa save 50 star, if you go follow us in your eva. Rubbish, 10 years. God bless all my great lovers. God bless all my great super chatters. Everyone that super chatted this, give star on this program today. God will bless you richly. My darling part, God will bless you, my sweetheart, for remembering your mommy. When yakpo ja. Me, I close, me, I go buy months. When mommy yakpo ja ye gbere, iwa kpo ja, igele pe, yama se, yama bath. I focus on you guys. I focus on your love. I focus on your prayer. I focus on the comment you guys are commenting for me. I don't mind them. Let them call me, "Oh, you wrong, you no answer." I cannot bath in the mom. I've been there years ago. I don't want to go. The people that are there can enjoy it. If I want even do saga, na pay show we take dey do saga. Na no na. If too much information come too much, we'll go pay show. My ya gbele kwa mi, yan do be yan de yan do re information yan. No, say, but I don't need it for my lovers now. We move, 'cause the blessing of July, e still dey draw for my body, never finish. Person buy me uniform, pepper them well well, pepper them. School bag o, this o, that o. School, don't worry, come on the 19. Come and see me start my school. I go drink soup that day, come on, you fit. A soup in me wa guri a school, salo boy, pive. I just dey dream of that soup, my God. I go eat soup for breaking nyamu, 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 nyamu. I've missed soup so much. That's why I will be using my money to be buying and be eating. You see my children come for school now, you say, "Come eat." They no go eat yet, 'cause UK school, na fingerprint, ya mu, but na parent, na we dey pay o. Okay? We pay for our children. They reach there, if they put hand, they go minus wetin dem dey eat. But you, Netherlands, we no dey sell food for school. So, very easy for papa and mama. But me, I play this music, they appreciate you now. Now do well for my body, wa we say. Thank you. And I pray for, you see, and somebody still put 50 cent, 50 star join, and God go bless you. Loleka go still cry for this one. Say, he come dey talk, somebody come back, they put and come back, they talk. If you say na wayo, may you ba talk, huh? No be where food dey, na person dey eat remain. Loleke, if you say na to dey talk, oh yeah, may you buy enter line, may you talk, say, "Hey, thank you, somebody has given me 200. Hey, somebody, na get dinya gari ejo, emi u se mi va pono le luwa hian." Emi u dan, we mi u dan egbe oko e. You don't see who get wey be bad head. Aga i Osanobua bless wẹ ne ko wẹ ya ye ko de. Wẹ mi ma no wo wo. No, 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 ne gbe oko. Iya o wo. Idiot people. Lolekia wey dey come outside, come dey confess. Talk rubbish about herself. Ma zaga wa gbon wa iduo ni no we ni ma de ni ma do tota yo tota we mi ke na tota yo wi ma. No ma ti wa sonu do we fo wa va. Fun enu e. Agbe o Lolekia no mama stupid girl. I pray. I even dey pray say and they don dey carry am. Lolekia, they don carry am reach 12,100. Wa be vie be na. I even dey pray for all my lover. Very soon, God go help them. Those wey no sabi give star, God go come help them. They come sabi do am. Many wan even give. Iyen go away. O say iyan na wula kantire. Many wan even do, make dem sabi do am. May God help everyone who want to know how to sabi do am. E go sabi do am in Jesus' name. Thank you. This song is for you guys. I appreciate you all. Bye bye. See you guys later on Bible study. Yeah? 'Cause that one, they still dey jealousy us put. Say, my husband come still do Bible study. Una husband will fit preach Bible. Una husband will fit preach Bible. Una boyfriend will fit preach Bible. We na full package. My children go fit give topic. I even get pikin wey go fit do saga. Wa gbejo egbe. Very, very unique person talk to me. I'll bring Monica come. Unu era dey because nothing wey you no know about social media. You think say they no dey hear, they hear all. You know when trouble dey dey. If I tell am say, "See this trouble, come sit down." Who are him no ya have you and we believe. I get pikin where I will say, "Come and saga this person," he go saga you. Na him people go even like to watch. But mona wan let am come reach that level. Wey me, I go dey sleep, I go lie down for his side, I go open platform for my daughter. Iwe jiyan shine. Ogele yawe shine woto woto. If people can watch adult being stupid, they will also watch small pikin. How many adults una be wey dey stupid, wey people go still dey watch una? Adult go come and go dey cry for something wey for suffering do and build. They go dey cry, they you, you, you. Because of social media, digital, worldwide is watching them. God forbid bad thing. Not to talk of small pikin wey go come use English, fire your head. Lolekia, if you try me again, Monica can will come and deal with you, not Nasha. Stop it. This song, I dedicate it. Lolekia, they don turn am to 13,050. Don't forget to order your Quincy Organic. Quincy Organic Osho Prapra Black Soap. Oshe Prapra. Oshe Prapra Extra Whitening Herbal Soap. Wey dey remove all dent. Eh? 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 Oye gbe nye nye nye. Eh? This is what I use for my face. Honey People's Remover Soap. Spotless Face Cream. This is what I've been using for a very long time now. I have no pimples. Powerful honey soap. Honey. Honey soap. Eh? This is Mommy Monica, the great ambassador of Quincy Organic. Eh? Worldwide. Ula le lo zoe. Badima. Wagegi zogege badima. Owa mu wa me wa mi mata wa ti e o re. Wa mu wa gba live egbe life. God forbid. Wa gbina igbu wa gbina. Jesu ga ku wa gbina. They say whether na now I want be motivational speaker. I don't be since. That anytime you bring your head, I will beat you and I go back to my work. I wish you work for Amsterdam, Amsterdam. Your life will not be like this. If you no dey carry second hand, say they train your pikin. Instead, I went to one winner, why we ewo? Why you work black boys? Hello? Mommy Monica. Good evening. Good evening, Mommy. Good. Good evening, my darling. How are you? Mama, you don comot for line? I still dey line o. Okay. If I finish, yeah? Okay, ma. Okay. This is our yellow face cream. Very beautiful. Okay? If you still dey use the one you dey get, well, you want too white, you go use this one. Say bring am down. This is our melanin glow. Mulelegbe. Iyama. Ehe. Abi senezuo. Iye go back. Aga save ya mulada ugwe kworo. Iye were gbe go back. Nu wa ke we wickedness in the social media na mu wa mi ewo. Ikobo wa mariela wa. Asi wu wa wa were gbe go back to wickedness. Wa mana gbe no wa se wa bi ogogo. Why? Sabo me gbe no wa se. Eh? Brightening anti-aging that you always use for your face. See my face. Na me be presenter where everybody say they senior. No problem. Why? Queensley Organic. E no dey make me old. Body scrub, body scrub. Two times in a week or every Saturday. Me, I dey scrub once in a week, every Saturday. Who dey know now? Muleleke. Queensley Organic Skincare Classic. Who get an graduate? That's why e cream no dey ever cut body. This is my spotless face cream. Although my own na big cup o. Either you ask her to give you big cup, otherwise na small small cup dem take dey do face cream. Because if I buy, I no just dey one maybe say nana again, nana again. I no dey put my cream for fridge. And the own, you no dey turn to water. One way a quiet place, only water. Because some organic, if you no put am for fridge, although ye lipa, ogi mama, mo ye fridge, and yet e go good. No dey spoil. Ẹgẹgbe wọwẹ, Ijesu yete, lọdọ ẹ masa. Wa say o, why you more women no man? From the bottom of my heart, I appreciate you guys. If I offend you with my talk, I am sorry. Yeah? Wa agree. This is Your Excellency Monica Lobo Lobo, Edo number one presenter, most successful, most influential, the people's choice, the leader that leads, others follow water. Take, take. Yeah. Gẹgbe wa wẹ. Ọdọ anasa. YouTube, e remain one, maybe 100. Oh yeah, put. E remain one thumbs up, maybe 100. It's now 99. Thank you. I can't see. You see? Lalekia. No. Somebody want to know if you sell rings like the one you wear. I sell. Yes, I sell. I sell. I do. Yeah, you see. Lalekia, no, my style is 14,200. From 11,000 to 14,000 before I dance finish. Now my like on YouTube is now 103. No. Lalekia, no. Bye, my people. Bye bye.